Iya pak. Iya, nasabah angka tu nggak tahu pak. Napi mak bali bola li sen nak cecen nak. Diga kasih senyam pada nama bali bola. Napi kasih bali bola na pura mata na pau. Napa batuan ni rupau na. Nang katu sihat takin na rupau mata ma okuhala mak bola na. Mabuan ni rupau na silak dek ni bali bola na. Ipacingi napa manoko-noko. Napa dan ni teban ni paumui na cari pai halamak bulaku. Gara-gara makur si salah-salah sih. Gara-gara takkena mi paue matama oku halamak bulana manoko-noko ni. Pas wetuna na musim mangga berbuah, mak buah ni rupawe na mabuang puta lalu mabuang oku halamak bulana nale na susi nan risubu-subu ku bulana di na pudang yer bola-bola bali bulana pun nai pau. Tau jatuh mak balik bola ko makui. Di anu makan jai mi melok nala napa de nelok mali paina. Anu maceninge mi melok nala. Wase kong ke mak balik bola makoropa bu tabi tapudani balik bola ta makeda tabi di yahi pau tae angka maliwa konuku. Oko pale baja sangadi mak buai aja lalu kasih talupai ka. Tarun ya pacingi. Daripada pacingi manoko si salah-salah ki pas mabuang matu buah pauna na ukala mak bolata ya ale buah pauna di tapudangi. Bahaya iya. Insyaallah di toga makuro di. Allah alhamdulillah. Nareko engka atas salah dosa pelanggaran terhadap agama kita ini Pak Bu magampam mi. Ya naritu toba mi lori puangi. Mas sempaja toba ni. Ritoba kemana sini atas salah tani napa di yulangi pema. Maka itu sudah kembali bagus hubungan kita kepada Allah. Tetapi nareko engka atas salah tak pada tarupa tahu. De gaga mulai burai sangadin na engka ki siat dampe-dampeng. Jadi aja ki nangka pabu petu ya sengi asisum pulolo tak pada tarupa tahu. Nasabah mai ga tahu nulle pura ni siat dampe-dampengan nasabah utun nama lepo mak jama dampeng ika. Si minggu matu purana si cerita-cerita sih. Iya. Karena ini Bapak Ibu tabi. Jangan sampai terputus tali silaturahim ta. Nasabah iaitu silaturahmi kurang lebih motu. Tapi nariko anre gurutta kurai syihab nabedakan iaitu silaturahmi sama silaturahim. Silaturahim itu adalah menyambung hubungan kepada ada hubungan nasab. Agak yang ada hubungan nasab, hubungan keturunan itu silaturahim, rahim. Silah menyambung hubungan sesama keluarga termasuk indo ambo tak sulus surat tak sajita. Itu silaturahim. Tetapi nariko silaturahmi, nah sininna yero isaliwanna di luar nasab. Ya apa pada niat si bamana ngidi ye silaturahmi senaye. Nasabak dia gagal hubungan nasab keturunan kita. Ya, tapi itulah dimaksud silaturahim. Jadi dua-duanya memang harus bagaimana kita memperkokoh ya sengi asisumpul lolo. Pada engka ki pakan jaki pada tak maslus surah. Pada engka ki pakan jaki pada tak rupa tahu aja ki nengka si salah-salah Bapak Ibu. Nah sabab makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tanzilur rahmata ala qaumin fihim qati'ur rahimi. Di napa turungi pengallahu ta'ala pamasena riset dia kaum narikongkai set dia kaum si salah-salah narikongkai set dia kaum si bombe-bombe narikongkai set dia rupa tahu dena si wada maka iaitu pamasena pengallahu ta'ala la tanzilur rahmah di napa noi pamasena pengallahu ta'ala. Jadi narikongkai set di wanua marke-reke papi dan lee. Di namiluk matu juga lunge. Di namiluk mata matu juga re dan lain sebagainya. Wet di taipaluasi di kampungnya makada. Maga moro di kampota kaum tah.
angkaga koro si bombe na letuk maka kwede pan yang siwe ada angkaga ko angka pale adam padang peki di kana pandai pamasin apa ngata tapi makan jadi di yang aku mau makan angka tapi di tamelo siap dampak ibu wat di moya tu si bombe tawe yang penting dia naliwangi narapi telung ngeso. Pada tahun ni dia pada siwada. Astagfirullah. Muhammad. Kau pada tahun ni 5 tahun ni Muhammad. Ia lagi Nabi tidak dihalalkan bagi sesama umat muslim memboikot saudaranya. Nariko siruntu berpaling dia namelo menjawah. Na lebih boleh telung ngasoe ye na tu bapa ibu nama kedasi nabita la yadkhulul jannata qati yakni qati'ur rahimi di na tamak suruga rupa tawe engkai petui asisumpul lolona padanna rupa tau coba ni gare ya ronda engkai patau ngati ki matiga maki banyak sangadi nadi nasihat dampak iki bahaya jangan sampai nak kena kihat desa na nabita la yadkhulul jannata qati'ur rahimi de natama risuruga ringkata de panasihat dampak kepada tarupa tahu jadi insyaallah di tapi mak dagang maki ustaz tanya tu je ya petui alenami betul ibu betul mana ya jakka yidi mimma singalita alina je salah ya rosid dia makada tu ya alina tu salah maga ni kumakwer de na tu gaga letu ki mati dia kasih dampak semua akan dikisas nanti oleh Allah itu ikisas gitu maka dah yena biasa sia-sia no de na siwade maga ni kumakwer ikisas jangan sampai capuk sininna amala tamati de gaga ipake tama suruga pemasin Allah Ta'ala gara-gara engkau kisi salah-salah pada tarupa tahu Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala saking pentingnya ya senge silaturahim Bapak Ibu sampai-sampai makdasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isnani la yanzurullaha ila yaumil qiyamati qati'ur rahimi wajarus su'i angka dua golongan Bapak Ibu de namelo pong Allah Ta'ala jeling nikmati risurimun rinna pong Allah Ta'ala bayangkan ni angka dua golongan de namelo jeliki pong Allah Ta'ala de namelo pong Allah Ta'ala mitaki ni tata lagi de namelo apalagi narekomelo kinapatama o kusuruga pamasina bahayana ye bahaya sekali ni Pak di namito namelo pong tala kay gayero pertama qati'ur rahimi tongkai petui silaturahim na atau asisumpul lolona padan narupa tau bahaya tu yang kedua kay gayero wajarus su'i aga yasa wajarus su'i tetangga yang jahat sesama tetangganya pada lena mak bali bola di si segaga si musuh-musuhi si cerita-cerita ada begitu makanya jamaah Pak nangaki mana nggak ada iwasengnya tangakuin apa di tasadari bahaya tuh saat ini maaf Ibu insyaallah di pura ceramaku ya insyaallah siap dampak iki bahaya tu iya Pak iya nasabah angkatong tahu Pak napi mak bali bola lisen nak cecen nak diga kasi senyama padan nama bali bola napi kasi bali bola na urang mata na pau na pembatuan ni rupauna nang katu si hatake na yarupawe mata ma okuhala mak bolana mabuan ni yarudopona sila dek ni bali bolana ipacingi na pamanoko-noko na podan ni teban ni paumwe na cari pai halamak bolaku gara-gara makor si salah-salah sih gara-gara takke nami
pawe matama oko halamak bulana manoko-noko ni. Pas wetuna na musim mangga berbuah, mak buah ni rupawe, na mabuang pota lalu mabuang oko halamak bulana, nale na susu nan risuk-busuk ke bulan di na pudang yer bali bulana pun nai pau. To jatuh mak bali bola ko makwe. Di anu makan jae mi melo nala napa de nelo mali paina. Anu maceninge mi melo nala. Wase kong ke mak bali bola makoropa bu tabi tapudani bali bola ta makeda tabi di yahi pautae angka maliwa konuku. Oko pale baja sangadi mak buai aja lalu kasih talupai ka. Taruh ya pacingi. Daripada pacingi manoko si salah ki pas mabuang matu buah pauna na ukahala mak bolata ya ale buah pauna di tapudangi. Bahaya iya. Insyaallah di toga makuro di. Kasih gare. Allahu Akbar. Ipa. Ini mak bali bola ki harus ki siama ama. Nasabat tabe Bapak Ibu. Nule engka surat tak maiga. Contoh, saya saudaraku maiga oku tanah Jawa. Suratku maiga oku tanah Jawa. Nareko baja sanga die tapi tanah podo aja. Baja sanga die nama lasaka kira-kira melok ka naturungi ni ga natuk turungi ka. De na sempa iya suratku pole tanah Jawa lo mai mat tanah ogi untuk mita ka langsung. Tapi ni ga mat diolo mita ki pasti bali bolata. Betul. Purani urasakeun iya pa alhamdulillah. Engka bali bolaku biasa ku pesantrennya di ujung lar pare-pare. Wetunna bene pertamaku melok mamanakeun anak pertamaku. Ya alhamdulillah engke macio. Main nama ku tanah ki bene pertama memang sah. Iya. Pertama memang. Ya belum ada kedua. Iya pak. Riwetun nairo makan jatuh kasih bali bolaku. Maka dah ustaz. Engka tu oto melok gaki pakai. Nasabak melok ni tuwita mata jompulan ni nasa beneta. Alhamdulillah pak. Ia mutoro kasih oto na tonga winreng. Laul rumah sakit tiwi ibeneku mamana subhanallah ku kanja pa bali bolai. Maka kue ko si bombe ki nule maka dah ajak lalu. Ajak ke dah oto melok na pinreki. Bangkuna lagi di na melok pinreki. Iya pak. Ia tu ko engka to si salah pak ikurangi papi dalle tak sebenarnya. Ikurangi papi dalle tak nareko engka ki si bombe apalagi engka ki de tas ia maamo mak bali bola. Contoh nareko engka ni bali bola tak mapaleko makanja bauna tumisi na letu oko bolata. Nang kaniak na rumah keda melo kak kasih milengi bali bola kuro. Tapi mak keda si bombe kak pale. De na letu paleko eko bolai. Betul. Iya. Tapi nariko siya maama mo ki mak bali bola. Tiga nang ngerelek itu. Maka de pamega-mega imbo iti mo gere. Patujui bali bola tak manang eh. Tanja pa mak bali bola ko makke. Amu ya melok to meo mak bali bola. Iya pa. Itu kanjakna pa. Jadi nariko majaki pada tarupa tau ikurangi papi daleta. We dijaji angka acara mak bagi-bagi si tau ya gaga di si katawata nasabak si bombe ki. Itu pa. Padahal ia tu iri tongke pakesingi silaturahim ta. Narampai Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sarra yabsatu lahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimahu. Nigi makade Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nigi tahu maelo ilapangkan rezekina. Melo ipasempoi dalekna. Nekia melo ipalampeki umurukna. Makade Nabi ta falyasil rahimahu pakesigilaloi tali silaturahim ta. Pakesingilaloi asisumpul lolota padatta rupa tahu. Nasaba okoni rumah kere Nabi ta
melo ki maiga daleta silahkan pakanjaki asi sumpul lolota nariko melo toki malampe umuruta pakanjaki towi asi sumpul lolota yero umuru ekwe wat dimuto jaji maka bet peko ani ye tersimpan mo ya Pak. Lanjut. Ya, na tes ki jero. Iya Pak. Jadi narekomelo ki pakanjaki umur tai palampe ki dalam artian umur yaitu kemakmuran kehidupan. Wedi jaji mate ni tapi ise nggak mau paki. Nasabak makesingi padatta rupatau mega pura tatulu padatta rupatau. Jadi ajak lalu ki nang kepetu yerodi narekong kau naik mengaku makadaya ustaz matau-tau na gara-gara persoalan tanah persoalan makwe si bombe kaletu makwe sulus seruku lagi de wewe sia wewe ada. Maka tak sadari mana bapak ibu nasabak ya senge wetu idi rupatau angka ki tu baja sangadi diri semakada tu mopa ki gayere gamangolo ni riolona pong Allah taala. Nah sebab Bapak Ibu perlu ki urang pengen dalam satu riwayat narampe Abu Hurairah radhiyallahu an riwayatuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lauri masiji lau mak berejama wettuna lettu di Nabi ni tani Bilal yerong kana Nabi nada rimasiji Yero Bilal bin Rabah langsung melok nikama. Melok nikama. Nama kedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilal, ajak jolok mukama. Tajeng yero tu mak jenne kumunril. Herangi sahabat yero hadir mas sempajang berjam si Nabi ta. Magi nang kana Nabi ta ye. Nasuri tajeng yero mak jenne. Pada nariko melo kimisang ni pabu yero tu mak jenne pak balu mi oko sampin nama si jie. Nama kede Nabi ta Bilal ajak lalu kasih jolok mukamu tajeng yero tu mak jenne nasabak yero tu mak jenne salah si di lisa surga na pong Allah taala. Herangi sahabai terutama alena pangulutta Abu Hurairah. Herangi pabu makada peko ki carana ye Nabi ta. Idi metani si bawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan di nengkana pawiro Nabi makada iko Abu Hurairah lisa suruga ko magi nengkana sang angka topak balu miyoko sampai masiji na lau mak jenne terlambat topi lo masiji na makade Nabi yero to mak jenne lisa suruga tajeng ijolo Bilal yero wetu pabu heran semua sahabat menangkah Nabi tak malak dan apa yer lisa suruga oko Nabi tak pawi pa tanya tu beli karena itu langsung wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi langsung wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Abu Hurairah penasarangi sahabat Abu Hurairah sa penasarangi riwayatun na pura mas sempajang nakatenni ni liman na yerupa balu eri samping masiji. Maka saudaraku izinkan aku bermalam di rumah. Nasabak melo kak kasih misengi melo tokar maka silaturahimku upak kesingi si bawaiko. Padahal alasan utama Bilal Abu Hurairah inari tu melo imisengi maka amalang aga ina pigau irupa tahu magi nang kana bitta nasengi lisa suruga. Alena tona terlambat puli masiji lo masiji alena tona matu magatti mesu puli masiji nariko pure mas sempajang tapi aja tak salah paham pa bodi maka dagang maki ko makitu stas melok kilisa suruga terlambat kilo masiji masiga kilisu kubur mas sempajang iya salah kitu betuan na ada pa nasabak mak balu-balu ya apa na tamak ko masiji nariko capi pangali pure na pak biri barana. Nah engkai masih gak mesu poli masih nasabak ni gak misang engkau gak panggalina napa tu elok natur si baran napa ibang itu pak sehingga Abu Hurairah penasaran ni maka da amala agak ngarit na pigau ye pak balu eko samping masih menang kena bita napa ilisa suruga akhirnya pak
Sampailah waktu itu bermalam mak benito ngir Abu Hurairah. Narapi ini pura mas sempajangi sepada loni bulan. Loni bolana yer pak balue mak benito ngir Abu Hurairah. Narapi ini waktu tinro. Na yer Abu Hurairah di metohana tinro ini. Cedek lo si cece. Maka da agah na pigau ye. Iya. Kebetulan di tu pagabinena. Iya, lo ina cece maksudna lonita. Matin romo ye. Tetek 10-2. Lo si Abu Hurairah mitai. Di tujuh na moto na tetek 10 ni 2. Purana yero tetek 2. Pokoknya setiap jam itu ipaisa. Naitai. Jadi na pigau. Sepertiga malam. Waktunya saya sudah tahajud. Nangka ni matin romopa. Herang ya Abu Hurairah. Magi perku nabi tayi napau nasaliso suruga. Amu tu mas sempaja tahajud itu je. Amu mau wirien itu gagah. Narapi ini waktu sempaja subuh. Itu manina moto ya pak balu di samping masjid. Waktu sempaja subuh tu mani. Jadi heran ya Abu Hurairah. Di itu na moto mas sempaja tengah beni. Herang yang maka da pekogi hanabita ya agak ngari ya malak na tawe magi nang kanabita nasal lisuk suruga etaku moya si bawa nabita di panangkan na justice ka nabita maka da iko lisuk suruga ko Abu Hurairah. Jadi purana na yero bapak ibu pak bajan na tanay ni yero pak balu eri sampi masiji maka da wahai sahabatku mailo ka miseng isul suraku tapodang nga terus terang nasaba yero nabita wutumu makjenne melo ni kama Bilal nama kede nabi taja mukama nasaba yeru tu mak jenne elisa suruga na iko na nas na maksud yeru nabita pekogi aga memang yeru amalakmu saudaraku nangka ku kasih nas nabita lisa suruga ko. Akhirnya pak macarita ni pak balu eri samping masjid maka da engka tonga jero tapi tanya itu amala spesial engka nasab bali bolaku orang Yahudi. Angka tetanggaku orang Yahudi. Iero nasab bali bolaku nariko maseringi pure maseri matu nale yero ropongna nale yero sampana nenapa nak biyang okko halamak bolaku. Benenge nasa nak biak bami di namarigaga. Tapi napalete towi palak na bolaku. Tapi mau masisa ku bansata maka kedi di nasabat tembok mana palak na bolata. Nih, ya ruwet pa ya masih kayak pelapa kurma begitu. Ya batas. Rigo makutro makulero. Pak bajanna maseri si nabis na sampana nala si ropona na biasi pemang oko bolane ya ro. Pak balu eri samping masiji. Sampai napalit teto palakna letu lalon ya ro palakna oko bolana rial ya ro pak balu nangkani di season nangkana macai atinna coba nih gari di season nangkana macai atinna padahal bali bolana tania tu seleng orang Yahudi bayangkan bapak ibu padahal tu biasa tumi mak baluk miri sampai masjid yeru wetue tuli angkani napigo makro bali bolana di nangkana cekiwi di tu nangkana parangi di tu nangkana si salah-salah nekia napa kesingi alena sak barai nani apa ni engka sewa wetu napodani robali bolana Yahudi ya seng Yahudi nih nasabat tanya seleng napodani makada wahai saudaraku sulas suraku ia tu tanai oko wedding milau kak kasih melo kak meli tu tanai nenapa mu palette pe mepalakna risya mula jajinna. Subhanallah. Masya Allah. Nih, subhanallah. Jadi, ia napawi makada, dia tu napawi makada. We bali bolaku, melo kak meli tanaku, namu palit tepe mepalaku, dia nengkuar. Tapi, yemi napau, makada, we bali bolaku, palit, apa, lo kak meli kasih ia tu tanai, dia tu nakada tananu. Melo kak kasih meli ia tu tanai, sarekuam mangi, mu palit tepe mepalakna. Oko, semula jajinna. Ya rupa, na jagi yatinna padanna mak bali bola, na runtuk toni ya Yahudi ya begitu maka dah cocok lak dan iku mak itu lalu ni tanjak pai, kong kabali bola tak nulai dik mesuk ni bangku lampeta, iya nulai mak perkara niku pengadilan,
tanah si jakka lagi nala bali bolata, dek gaga si bombe letu mati. Betul? Coba gare. Bayangkan ye, sek di halamak bola yala ipalete palakna, na lo nelli, na ipurana na nelli bapak ibu, dek nagaga perkara lain, na sabak magai amani dan siama ama mak bali bola, dek dengkana si bombe padahal yaro tetangga Yahudi, pantas tohal kasih lisa suruga, na sabak amo ustaz kui pakuri pabu bangsaku tetek toka mewah. Kira-kira engkau kata nana melo yala makko bawa miro. Coba ini kan jujur tuh, bapak melo ki. Kumakeda ki melo, pon ripina de. Iya pak. Coba ki kare. Tapi kirikin ya roh. Ini tanah si jakka ma pengadilan itu. Jadi yemeto haruna nabi tak lisa suruga nasabak jarang tau mulai bangsane yero nak pak balu eri samping masiji sampai Abu Hurairah makeda amu ya nasa de tu mulai ma pikiri ka pantas tongen nabi tak napoko makeda iko lisa suruga nasabak makesingi padan nama bali bola napak kesingi asi sumpulolo na padan na rupa tau bapak ibu de gagasi salah na jagi kasi atin na sare kuamangi de nama pet di atin na padan nama bali bola. Makanya itu Pak Bu tajagai lisan kita ini nasa maiga kitu si salah gara-gara yetimue. Betul. Maginang kenapa itu Nabi ta man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Nariko mengaku ki mateppa resori munrinna pong Allah taala. Mengaku ki mateppa lori pong Allah taala si basori munrinna. Maka pakesingi lalui ada adatta. Pakanjaki warik kadata. Nariku warikadai de nulle makanja makadai nabita auli yasmut lebih imam makoe daripada si salah kisi padatta masul sureng yari padatta rupa tahu. Ina rupa Bapak Ibu. Nariku idi manang umat selenge ye masih di insyaallah. Nasaba idi manang umat selenge taisen itu makadai pong Allah taala rekoram malabina. Innamal mu'minuna ikhwah. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sitonget-tongen na idi umat selenge masul suram manaki. Jadi aja kinang kasih salah-salah, nareko engka si salah-salah, maka engka ni kita yang mendamaikan bari weddingi sia maamu paimeng. Nasaba itulah memang tugas kita sesama saudara semuslim. Wattaqullah, bertakwalah kepada Allah. La'allakum turhamun sarekwammangi ilolongangi pammasena pong Allah Ta'ala yena tutuna rampe nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'dah. Mukmin yang satu dengan mukmin yang lainnya kal-bunyan bagaikan satu bangunan yashuddu ba'duhu ba'dah yang satu saling terikat saling mendukung sama yang lainnya. Contoh kecil. Ye masjid atau Masjid Al-Ihsan. De nulle tetong kokoh seperti ini. Nareko de igaga dinding yang satu sama dinding yang lain. Nareko de igaga tiang yang satu sama tiang yang lain. Coba nih robokan kue. Pasti marutung ye masjid tak makumutir ya senge saudara semuslim. Nasa bagaikan satu bangunan. Satu yang sakit kita ikut merasakan juga. Makanya Bapak Ibu, nangka ki padatta masul sureng, aja ki nangka si salah-salah, pada angka ki si tolong-tolong, nasa niga na pale, narikotani di mana Makkah ya derajat naga mata melalui persatuan dan kesatuan kita, di nama kita, tania seleng, ataupun tania tuogi, nariko selama dia umat manusia sama ciptaan Allah, termasuk isulus surat tak nasaba angka yasang uhuwa insania, persaudaraan sesama umat manusia, meskipun kita berbeda negara, meskipun kita berbeda suku, tetapi nareko engkaki sama-sama uhuwa insania ipakesingi. Apalagi uhuwa Islamiyah pada tato seleng aja kinengka si salah-salah. Jangan sampai hanya berbeda mazhab nangka si salah-salah. Jangan sampai gara-gara berbeda biasa Allah perenge engka satu engka aha, maka jauh kita perdebatkan nasaba idi manang ye al-ikhtilafu baina rahmah. Jadi perbedaan itu insyaallah pamas itu
Cek dito pamasin nileki pong Allah Ta'ala, aja kinang kasih salah-salah. Angka to di nakunu aja ni persoalkan ni. Tapi kita ini bagaimana jangan sampai perdebatkan ni maka dah magi dek mukunu napa dek gagal mas sempaja subuh. Nah itu. Jadi bahaya. Jadi persoalan itu Pak tidak usah kita perdebatkan. Mau partai politik kita berbeda dan lain sebagainya. Tapi harus bagaimana ini hablum minan nasta. Pada tarupa tahu harus ipakesingi asisumpul lolota. Nah sebab ini iman Bapak Ibu. Pada muti itu biasa wetuta SD. Biasa gurutta. Nah podangi makada. Coba nih garik mite yer paseringe. Nareko ipaisai. Ipasarangi. Si dia didi. Magampang minapalo. Ya kesenai? Ipolo tapi nariko masih dia ragagai amu maga carata melo polo de tonulai makanya pabu angka ki masih di sidi sare kuamang insyaallah kita umat muslim ini kuat insyaallah maka si sumpul lolota yakin dan percaya maka dah na palampeki umru ta pong Allah taala na pasempoi dalle ta pong Allah taala mako ni rekapan Bapak Ibu sempa urapi urang penga kilalan na yutu ma barakae na magi-magi angka mana ki idi insyaallah mancaji ki tauri maseri pong Allah taala ipasalama ki okolino lebih pamati resorimon rinna pong Allah taala mantau na apang makoni rokapang wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.